Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Наци проекчӗсем, экономика аталанӑвӗ, ертӳҫӗсен суйлавӗ. Ҫак ыйтусене ҫавра сӗтел хушшинче сӳтсе яврӗҫ. Сенкер экран ҫинче Ҫеҫпӗл Мишши сӑнарӗ. Шупашкарта паллӑ поэтӑмӑра халалланӑ документаллӑ фильма пахаларӗҫ. Киберспорт пурин валли те. Чӑваш Енре ҫӗнӗ йышши спорт ӑмӑртӑвӗсем йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Наци проекчӗсем, экономика аталанӑвӗ, ертӳҫӗсен суйлавӗ. Ҫак тата ытти пӗлтерӗшлӗ те кӑсӑклӑ ыйтусене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев журналистсемпе сӳтсе яврӗ. Ҫавра сӗтел хушшинче республика Пуҫлӑхӗпе юнашар «Хыпар», «Советская Чувашия», «Про город» хаҫатсен тата пирӗн телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем пулчӗҫ. Вӗсем вулакана, итлекене, куракана пӑшӑрхантаракан кӑсӑклӑ ыйтусем хатӗрлесе килнӗ. Юлашки вӑхӑтра чи тӑтӑш тӗл пулакан ыйту Михаил Игнатьевӑн сывлӑхӗпе ҫыхӑннӑ иккен. Ҫын сӑмахӗсене ӗненме кирлӗ мар. Хуравне шыракансем манпа ирхине уҫӑлма тухчӑр. Пӗрле чупӑпӑр, хӗлле йӗлтӗрпе ярӑнӑпӑр, хуравларӗ вӑл. Ҫитес ҫул республика Пуҫлӑхӗн суйлавӗ иртӗ. Халӑх хавхалантарсан, республика ертӳлӗхӗ тӑвакан ӗҫсене ырласан ҫеҫ Михаил Васильевич черетлӗ суйлавра кӗрешме хатӗр пулнине пӗлтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсен тӳррӗн ӗҫлеме пӗлмелле. Тӑвас тенӗ йышӑнусене халӑхпа пӗрле сӳтсе явмалла, хӑйӗн шухӑшне уҫӑмлатрӗ Михаил Васильевич. Республика Пуҫлӑхӗн кӑна та мар, вырӑнти ертӳҫӗсен те. Ҫавра сӗтел тавра пухӑннисем самай ҫивӗч ыйтусене тапратрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ журналистсене Чӑваш Енӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗпе паллаштарчӗ, наци проекчӗсене аталантарас ыйтӑва сӳтсе яврӗ. Ҫавӑн пекех промышленность предприятийӗсенче ӗҫлекенсене хавхалантарасси, сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне ҫӗнетесси, сиплев ҫурчӗсене тухтӑрсемпе тивӗҫтересси пирки уйрӑм сӑмах пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ тӗрлӗ ыйтӑва хуравларӗ. Вӗсемпе тӗплӗнрех республика хаҫачӗсенче паллашма май пулӗ. Ҫакнашкал ҫавра сӗтелсем вара малашне тӑтӑшах иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев. Ҫамрӑксемпе студентсен пуҫарӑвӗсене патшалӑх шайӗнче те тимлесе йышӑнаҫҫӗ. Ҫулсеренех аслӑ шкулсенче вӗренекенсен вуншар проектне пурнӑҫа кӗртме укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Вӗрентӳ министерствинчи тӗлпулура кӑҫал гранта тивӗҫнӗ ӗҫсене палӑртрӗҫ. Патшалӑх пулӑшӑвне илес текенсен йышӗ кашни ҫул ӳссе пырать. Халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ, ҫамрӑксемшӗн кӑсӑклӑ ӗҫсене чӑна кӑларма питех те меллӗ вӑл. Вӗрентӳ министрӗ Сергей Кудряшов ку вӑл пирӗн кулленхи ӗҫӗн пысӑк пайӗ терӗ. Малашне те яш-кӗрӗме грант йӗркипе укҫа парса хавхалантарасси вӑйлансах пырӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ тӗрлӗ шайра пулса пырать. Ҫӗршыв пӗлтерӗшлӗ грантсемпе танах Чӑваш Ен те, Атӑлҫи федераци округӗ те ҫамрӑксен шухӑш-тӗллевне пурнӑҫлама нухрат парать. Проектсене хута янӑ май вӗсем ӗҫ хучӗсем ҫырма хӑнӑхаҫҫӗ, укҫа-тенке перекетлӗ усӑ курма вӗренеҫҫӗ. Ку та пурнӑҫра калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗ Раҫҫейӗн Чӑваш Енри тӗп инспекторӗ Геннадий Федоров. Паян Шупашкар хула администрацийӗн аслӑ пӳлӗмӗнче депутатсен черетсӗр 43-мӗш ларӑвӗ иртрӗ. Кун йӗркипе килӗшӳллӗн виҫӗ ыйту пӑхса тухрӗҫ унта. 27 миллион тенкӗ хушма укҫапа пуянланӗ хула хысни 2019-мӗш ҫулта. Ӑна тӗрлӗ енлӗн усӑ курма палӑртаҫҫӗ. Культурӑпа вӗрентӳ тытӑмне аталантарма, нумай хваттерлӗ ҫуртсене видеосӑнав хатӗрӗсемпе тивӗҫтерме, физкультурӑпа спорт объекчӗсене хута яма, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑха ҫирӗплетме кайӗ вӑл. Депутатсем ҫавӑн пекех хӑйсен кулленхи ӗҫ йӗркине хӑш-пӗр улшӑнусем кӗртрӗҫ. Паянхи ларура Алексей Никитина депутат тивӗҫӗсенчен хӑтарчӗҫ. Авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Шупашкарта ҫулсерен кӗр парни ярмарка иртет. Кӑҫал вӑл юпа уйӑхӗн улттӑмӗшӗчченех пырать. Ҫак тапхӑрта ҫӗр ӗҫченӗсем хӑйсен таварне хулари ятарлӑ вырӑнсенче тӳрремӗнех сутаҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансен паха ҫимӗҫе йӳнӗ хакпа туянма май пур. Кӗр парни ярмарка Шупашкарти тӑватӑ лапамра иртет. Вӗсем хулан кашни районӗнче вырнаҫнӑ. Николаевский, Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ, Ҫурҫӗр суту-илӳ комплексӗсенче дар пӗрлешӳре халӑх татӑлмасть. Ярмаркӑна Вӑрнар, Элӗк, Канаш, Йӗпреҫ, Шупашкар, Муркаш, Патӑрьел, Ҫӗрпӳ, Комсомольски районӗсенчи ҫӗрпе ӗҫлекен предприяти-организацисем, фермерсем хӑйсен таварне илсе килнӗ. Икӗ кунта 11 тонна ҫӗрулми, сакӑр тонна пахча-ҫимӗҫ сутма ӗлкӗрнӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра килограмне вӑтамран 10-11 тенкӗпе туянма пулать. Пӗлтӗр уншӑн кӗр парни вӑхӑтӗнче 13 тенкӗ панӑ. Мероприятин тӗп тӗллевӗ – республикӑри ҫӗр ӗҫченӗсене хӑйсен таварне сутма пулӑшасси, хулара пурӑнакансене паха апат-ҫимӗҫпе, йӳнӗ хакпа тивӗҫтересси. Лартмалли е акмалли вӑрлӑха улӑштарас текенсем те кунта хӑйсене кирлине тупма пултараҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, кӗр парни ярмарка юпа уйӑхӗн улттӑмӗшӗчченех пырать. Сусӑрсемпе ватӑ ҫынсене унта туяннӑ ҫимӗҫсене тӳлевсӗрех килне леҫсе пама пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Сывлӑх енчен хавшакрах ҫынсен те ыттисемпе танах пурнӑҫпа туллин киленме, аталанма, пӗлӳ пухма майсем пулмалла. Абилимпикс ӑмӑртӑва шӑпах та ҫак тӗллевпе йӗркелесе янӑ та. Черетлӗ чемпионата шкул ачисем, студентсем тата ҫамрӑк ӑстасем хутшӑнчӗҫ. Пӗрисем пӗҫерме кӑмӑллаҫҫӗ, теприсем йывӑҫпа ӑста усӑ кураҫҫӗ, теприсем вара ҫыхма маҫтӑр. Сывлӑх енчен ытти ҫынсенчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ пулин те ӑмӑртӑва хутшӑнакансем хӑйсен кӑмӑлне ҫӗклекен ӗҫпе аппаланма ыттисем пекех кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫакӑ вӗсемшӗн чун киленӗҫӗ пулса тӑрать. Тӗслӗхрен, ал ӗҫ туни лӑпланма, чунпа канма, хусканусене тӗрӗсрех тума пулӑшать. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем ҫак ӑсталӑха кӑтартса та пачӗҫ. Алексей Новиков вара ҫекӗллӗ йӗппе хӗрсенчен те хӑвӑртрах ҫыхать. Тӑрӑшни сая каймарӗ, вӑл асӑннӑ ӑсталӑхра ҫӗнтерӳҫӗ ята та тивӗҫме пултарчӗ. Эпӗ кӑҫал кӑна ҫыхма вӗрентӗм, и мана питӗ килӗшет ҫыхма. Эпӗ ҫыхса параятӑп апа валли. Вӑхӑт иртет виҫ сехет ҫурӑ. Хӑв аллупа хатӗрленӗ парне чи пахи теҫҫӗ. Алексей та паянхи ҫитӗнӳсемпе ҫырлахса ларасшӑн мар. Каччӑ аллипе тунӑ хитре япаласем нумай ҫын куҫне илӗртӗҫ-ха, чунне савӑнтарӗҫ. Ҫыхма пӗлни, эп шутлатӑп, ҫыхма пӗлни кӑна мар, ал ӗҫ тума пӗлни вӑл питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Чӑвашсен ӗлӗк-авалранах ал ӗҫ тума пӗлекен ҫынсене питӗ хисепленӗ. Ал ӗҫ тума пӗлни вӑл ачасене аталантарать, пӳрнесене те, ӑс-тӑна та. Сухомлинский каланӑ, мӗн чухлӗ ачасен алсенче талант, ҫавӑн чухлӗ ача ӑслӑрах пулать тенӗ. Ку соревновани, конечно, питӗ вӑл лайӑх иртрӗ. Кӑҫал пӗлтӗрхинчен ҫынсем, ачасем нумайрах пулчӗҫ. Пӗлтӗр 47 пулнӑ пулсан, кӑҫал уже 89. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем хӑйсен ӑсталӑхне 12 енре кӑтартрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем Чӑваш Ен ятне Мускавра иртекен чемпионатра хӳтӗлеме хатӗрленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Алексеева, Павел Еритков. Кӑҫал чӑвашсен паллӑ поэчӗ Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитет. Ҫак куна халалланӑ ӗҫсем ҫулталӑкӗпех пыраҫҫӗ. Шупашкарти «Мир Луксор» кинотеатрта Ҫеҫпӗл Мишши документлӑ фильм кӑтартрӗҫ. Кинозалта лӑк тулли халӑх пуҫтарӑннӑ. Ҫеҫпӗл Мишшин чӑтӑмлӑхӗ ҫинчен те, пултарулӑхӗ ҫинчен те пӗлмелли, калаҫмалли, каласа кӑтартмалли ҫав тери нумай. Сӑвӑҫ пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ ҫинчен хайланӑ кӗнекесем, хаҫат-журналти материалсем чылай хальхи вӑхӑтра. Унӑн сӑввисем вуншар хутчен уйрӑм кӗнекен пичетленсе тухнӑ. 45 ҫул каялла Украинӑри пӗр киностуди Ҫеҫпӗл Мишши ҫинчен пысӑк фильм ӳкернӗччӗ. Халӗ вара поэтӑмӑрӑн кун-ҫулне ҫӗнӗлле тишкерекен ӗҫ тухрӗ экран ҫине. Кино ӳкернӗ вӑхӑтра эп ҫак съемкӑсем иртнине хам куҫпа куртӑм. Мана художника питӗ телейлӗ те интереслӗ пулчӗ вӑл вырӑна пырса ҫитсе пӑхма. Унта маншӑн вӑл час-часах курӑнакан япала мар. Художниксене тек-текех курап мӗнле ӳкереҫҫӗ, а вот артистсем мӗнле ӗҫленине. Вот ман юлташ Гена вот ӗҫленине куртӑм, питӗ мана килӗшрӗ вӑл. Ун чух вӑл халь ҫамрӑк каччӑ пек, а унта вӑл ватӑ ҫам пек мучавар пек унта тӑрать, палламалла та мар, хитре, сухаллӑ, шур сухаллӑ. Кинофильм ӳкересси ҫӑмӑл ӗҫ мар. Калӑплакан сӑнара хӑвӑн витӗр кӑларса куракан патне илсе ҫитерме тӑрӑшмалла. Ҫакна фильмра ӳкерӗннӗ кашни ӳнерҫӗ, кашни ӑсчах, кашни артист палӑртать. Пӗртен-пӗр йывӑрлӑх пулчӗ пулӗ. Питӗ нумай ҫав кӗлӗсем вуланӑ вӑхӑтра эпӗ майлах ларман та, унта чул ҫинче, хӑма ҫинче, мӗн ҫинче, ну, хӑш-пӗр вырӑнсем хытса карӗҫ. А капла каласассӑн пӗр вӗҫсӗр режиссер калать, вула, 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 вула тет. Хӑш-пӗр чухне пӗчӗк саспа тет, мӗн тет, тутасем мӑкӑл-мӑкӑл-мӑкӑл-мӑкӑл туччӑр тет. А эп чӑвашла кӗлӗсене пит мӗн тусах та каймастӑп та, тӑршшӗпе вырӑсла Отче наш вуларӑм. Отче наш вуларӑм, вуларӑм, вуларӑм. Ӑна миҫе ҫӗр хут вуларӑм-ши? Ҫӗнӗ фильм Ҫеҫпӗл пурнӑҫӗ пекех кӗске пулин те кашни саманчӗ чуна пырса тивет. Ӑна ӳкерекен пултарулӑх ушкӑнӗнче Валентина Поливцева журналист, Виталий Баев режиссер тата ыттисем те. Тӗп роле вара Владислав Московцев калӑпларӗ. Ҫук, уяр мар, ҫут уйра мар. Ман ҫамрӑк чунлӑ чӗрере хӗвел хӗлхемӗлӗ хӗлӗхсем 77 чӗлӗхлӗн янӑраҫҫӗ. Оперӑпа балет театрӗнче паян 60-мӗш сезон пуҫланчӗ. Вӑл фестивальсемпе тата ҫӗнӗлӗхсемпе пуян пулӗ. Ҫӗнӗ тапхӑра вырӑс опери концертпа уҫрӗҫ. Вӑл тӗнче шайӗнчи чи лайӑх оперӑри артистсемпе паллаштарӗ. Унсӑр пуҫне ҫамрӑк солистсен пултарулӑхне хак пама пулӗ. Яланхи пекех театрта фестивальсем йӗркелеҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗнче опера фестивалӗ. Вӑл «Патша хӗрӗ» премьерӑпа пуҫланӗ. Ҫак спектакль валли 300 яхӑн костюм ҫӗлеме палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енре Михаил Глинка хайланӑ Русланпа Людмилӑн сыпӑкӗсем пӗрремӗш хут янрӗҫ. Ҫавӑн пекех куракана балет фестивалӗ савӑнтарӗ. Чӑваш юрри-кӗввин уявӗ тӗлне вара ятарлӑ спектакль хатӗрлеҫҫӗ. Пӗчӗк куракансем валли те парне пур. Театр репертуарӗнчи чи лайӑх музыка спектаклӗсене пӗр фестивальте курма пулать. «Сире валли ачасем» ятлӑскер авӑн уйӑхӗнче иртӗ. Кулленхи пурнӑҫа ҫӗнӗ технологисем кӗрсе пынӑ май спорт тӗсӗсем те вӑй илсе пыраҫҫӗ. Киберспорт компьютер таврашӗпе ҫыхӑннӑ. Ӑна кӑмӑллакансемпе Чӑваш Ен физкультурӑпа спорт министрӗ Михаил Богаратов тӗл пулчӗ. Киберспорта ушкӑнпа та пӗччен те хутшӑнма пулать. Ахаль ӑмӑртупа танлаштарсан ҫак спорт тӗсӗнче компьютер вӑййисем тӗп вырӑнта. Раҫҫейре киберспорт 2001 ҫултанпа вӑй илсе пырать. Ун чухне ӑна шӑпах спорт тӗсӗсен шутне кӗртнӗ. Пирӗн республикӑра та киберспорт анлӑ сарӑлнӑ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ятарлӑ киберспорт клубӗ те йӗркеленнӗ. Ун ертӳҫи Кирилл Охотин. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗрхи вӗренӳ ҫулӗнче университетра 2 турнир ирттернӗ. Унта 150 вӗренекен хутшӑннӑ. Ҫак ӑмӑртусем ҫитӗнекен ӑрӑва пурнӑҫра йӑнӑш тӑвасран сыхланма пулӑшаҫҫӗ, тет клуб ертӳҫи. Авӑн уйӑхӗн вӗҫӗнче киберспортсменсем студентсем хушшинче тупӑшу ирттерме палӑртнӑ. Ку пуҫарӑва спорт министерствипе республикӑн общество палати ырларӗҫ. Хӑйсен енчен пулӑшма хатӗррине пӗлтерчӗҫ. Тӗлпулура республикӑра тахҫанах йӑлана кӗнӗ спорт мӗнле аталанни пирки те калаҫрӗҫ. Кунта пӗрлӗхлӗ сывлӑх кунне ирттерни пӗлтерӗшне палӑртрӗҫ. 2018 ҫулта республикӑра пурӑнакансенчен 45% физкультурӑпа туслӑ пулнӑ. Михаил Багратов министр пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре ватӑ ҫынсем валли те ятарлӑ акци пуҫарса ярасшӑн. Пенси ҫулӗнчисем спорт комплексӗсене ҫӑмӑлрах майсемпе кӗме пултарӗҫ. Спортпа ҫыхӑннӑ татса памалли ыйтусем те сахал мар. Спорт лапамӗсен хисепне малалла та ӳстермелле. Пӑшал пемелли тирсем ҫӗнӗрен уҫмалла. Ҫынсене урамри спорт хатӗрӗсемпе тӗрӗс усӑ курма хӑнӑхтармалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.